Jeesuse Kristuse lunastus surm Golgatal, see on muutumatu, päästeks igaühele, kes usub. Tere tulemast kõigile Golgata kogudusse. Eedeni aias oli jõgi nelja haruga. Tartu Golgata baptisti kogudus koosneb neljast endisest baptisti kogudusest, Tartu esimesest, teisest, kolmandast ja Peeteli kogudusest. Selles filmis tahaksimegi vaadata tagasi selle ajaloole ja inimestele, kes eelkäijatena on toonud Golgata koguduse tänasesse päeva. Siin on siis nelja koguduse kohta kirjas, koguduse vanemad, mõni iseloomulik pilt, Tartu esimene baptisti kogudus, mis ühines 30. aastal kolmanda baptisti kogudusega ja võttis ühiseks nimeks Immanueli kogudus. Siis oli teine baptisti kogudus, mis on otseselt Golgata koguduse nimekandja. Paidras on selle koguduse esimeseks vanemaks. Ja siis veel Tartu Peeteli baptisti kogudus, mis käis koos rendiruumides. 19. sajandi lõpus, kui Läänemaal algas usuline ärkamine, kuulus Eesti kubermang Venemaa keisririigi koosseisu. Usuühingud said tegutsemisloa suurte pingutustega tänu Peterburi pastori Adam Reinhold Schievele, kes kutsuti appi kogudusi organiseerima. Nii registreeriti baptisti kogudused Haapsalus, Kärdlas, Pärnus ja Tallinnas. Lõuna-Eestisse jõudis vabakoguduslik äratusliikumine suure ringiga Peterburi ja Peipsi taguste Eesti külade kaudu. Peterburis asutas Noarootsist pärit Briti ja Välisma piibliseltsi töötaja Alexander Neumann 1885. aastal usklikuks saanud eestlastest prii koguduse. Palju eestlasi elas Peipsi taga, kus Neumann käis neile koos vendadega evangeeliumi kuulutamas. 1895. aastal saadab Neumann Jaan Tommi mõneks ajaks Tartusse kuulutama. Jaan Tommi peetakse Tartu apostliks. Ta oli usklikuks saanud juba 19-aastaselt Ridalas. Õppinud rätsepaks töötas ta pealinna Peterburi suurtes riidekauplustes juurde lõikajana. Koos vend Neumaniga käis ta evangeeliumi kuulutamas Peipsi taga ja sealt sai esimese usulise tõukega Jaan Paidrasson. Tartust leidis Jaan Tomm soodsa pinnase evangeeliumi kuulutuseks ja otsustas Peterburist Tartusse kolida. 1896. aastal said mitmed päästetud. Samal aastal toimus Tartus esimene ristimine ja usklikest moodustus Tartu priikogudus. Pole teada, kui palju neid oli, sest priikogudused nimekirju ei koostanud. Tommile tulid Peterburist appi Karl Saarnits, Karl Treiban, aastal 1900 ka Jaan Paidrasson. Jumalariigi töö algas suurte raskustega esmalt väljastpoolt. Koosolekuid peeti kodudes ja rahva kogunedes sekkus politsei ning keelas sanktsioneerimata kooskäimised ära.
Jaan Tom oli mitmeid kordi vanglas. Kuna vaenamised kestsid, aitas vendi sageli usklik kindralmajor Karl von Tiesenhausen. Kindrali majas Tartus toimusid koosolekud, kus sõna kuulutasid nii ükskül Kleen kui ka Jaan Tom. Karl von Tiesenhausen kutsus baptistide ühenduse soovitusel Tartusse jumalariigi tööle Mihkel Oidermanni. Mihkel Oidermann kirjutab. Nii sõitsingi 27. septembril 1897. aastal Pärnus Tartusse, kus mind kindrali härra ja tema proua poolt rõõmuga vastu võeti. Ise äranis selle pärast, et mind nähti vanem mees olevat, kellest tõsisemat loodeti kui noortest, kes enne seda Tartus olla käinud. Seal sooviti mulle ühtlasi ka majahoidja ametit. Mihkel Oidermann oli pärit Pärnumaalt ja läinud noorukina Riiga, kus õppis kingsepaks. Noorena rändas kingsepa sellina ringi mööda Venemaad, et oma silmaringi laiendada. Moskvas sai ta 1876. aastal usklikuks. Riiga tagasi pöördudes hakkas käima Saksa baptisti koguduses ja pastor Hermann ristis ta. Peagi pöördus Mihkel Oidermann tagasi Pärnusse, et seal kaasa aidata koguduse organiseerimisele ja palvele ehitamisele. Tartusse jõudnud Oidermanni toetas esialgu Karl von Tiesenhausen, kes aga varsti poja juurde kolis ja peagi suri. Mihkel teenis perele elatist kingsepatööga ning püüdis teha koostööd priilastega, mis aga hästi ei õnnestunud. Mihkel Oidermann kirjutab. Esite katsusin priilastega ühendada, aga et priilased riigi luba kui metsalise märki kartsivad ja ütlesivad baptistide ja eneste vahel nii suure vahe olevat kui maa ja taeva vahe, siis jäi asi katki. Meeste vendade maskuliinses pildireas on koht ka ühel naisel, nimelt aadlidaam proua von Braschil. Tema tegevus on oluliselt mõjutanud usulist arengut Tartus. Anname sõna Robert Võsule. Margareeta Brasch pärineb Saksamaalt, Nöjendorfi mõisest. Ta sai kristliku kasvatuse. Abiellus Liivimaa aadlikuga, Vaimastvere Kriimani ja teiste mõisete omanikuga Aleksander von Braschega. Kahjuks kaotas ta varakult oma mehe. See lõi teda väga sügavalt ja ta läks siis lohutuseks rändama, kuna tal majanduslik baas oli üsna tugev. Nii ta rändas Šveitsis, Itaalias, Inglismaal ja Saksamaal. Seal sattus ta ühte väikese baptisti koguduse koosolekule, kuulis evangeeliumi, sai sellest haaratud ja varsti andis oma elu Kristusele. Õde Brasch asus Tartusse elama. Ma ei tea, oli siin neil juba enne maja või omandas ta selle Aleksandri tänav number 22. Sajandi vahetusel kutsub proua Haapsalust endale majahoidja. Selleks on Mihkel Kilimit, kes olid koos naisega baptistid. Vahepeal oli noor vend Jaan Tom leidnud ka endale naise ja tahtis abielluda. Et aga priilaste usuühing oli registreerimata, ei olnud nende poolt läbi viidud abiellumistalitus riigi silmis maksev. Tom aga tahtis olla seaduslikus abielus ja sellepärast lasi ta end laulatada Hans Krabil, kes oli Tallinnas baptisti koguduse vanem.
Nüüd suhtusid priilased Tommi kui ära langenud venda. Sel põhjusel liitus Jaan Tom koos abikaasaga baptistidega. Nii oli 20. sajandi alguses Tartus kolm baptistidest abielupaari, Oidermannid, Kilimitid ja Tommid. Suvel 1901 asutatakse kuue liikmega baptisti kogudus, esialgu Pärnu osakonnana, mis hakkab koos käima Filosoofi tänaval. Ametlik registreerimine tuli alles 1905. aastal. Kolme aasta pärast sai kogudus iseseisvaks ja astus baptistide liitu. Nii oli sündinud Tartu esimene baptisti kogudus. Proua Braš avas Tartus oma koduuksed evangeeliumi kuulutajatele, mis mõjutas uute koguduste tekkimist. Jaan Paidrasson võttis vastu pakkumise tulla kojameheks ja alustas samuti koosolekute pidamist. Ta kirjutab. Hakkasin all keldri toas tunde pidama, kust proua ise ka osa võttis. Tuli nii palju inimesi, et lambid ei põlenud. Siis andis proua kolmanda korra peale ühe ilusa saali. Ka see jäi kitsaks. Siis andis veel ühe toa juurde. Ka see ei vastanud. Jumala vaim tegi tööd inimeste juures. 11 kuu jooksul sai 51 inimest ristitud. Siis tuli proua selle mõtte peale, et palvemaja ehitada. Palvemaja ehitati 1906. aastal Aleksandri tänavale proua Braši krundile. Iga hea alguse juures on alati aktiivsed ka kurjuse jõud. Nüüd tulid vastuolud seest poolt. Lisaks tuntud baptisti ja priivendadele hakkas Braš kutsuma kuulutajaid välismaalt, kellest Paidrasson annab sellise ülevaate. Minu ajal töötas siin vend Sups üks aasta. Ta pidas oma tunnid talli kõrval aidas. 1909 töötas vend Oidermann 8 kuud. Siis vend Korjus 3 kuud. Siis vend Nastam oma terveks tegemistega. Siis tõi proua Berliinist ühe kuulutaja Marcel nimi. Tema tahtis proua meele järgi olla ja laskis end vend Treimanil ristida. Siis toodi siia 4 pühilas Inglismaalt. Pastor Paul käis Berliinist, õde Pentiks Saksamaalt, võõra keele rääkija, haigete tervendaja, surnute üles äratajaja. 3 kuud. Siis töötas kokk 8 kuud Hollandimaalt. Siis olid siin töötamas metodistid. Nende töö kuivas ära. Siis asutati sinine rist. Seda juhatas sakslane ja kooliõpetaja Narusk. Ka neil ei edenenud töö. Siis tõivad vend Reiman ja proua vend Mühlbergi Võrust. See sai olla ainult 1 kuu. Siis ajas Ernst von Braš Mühlbergi minema. Maailmas olid liikvele läinud uued usulised voolud. Mary Baker Eddy Christian Science'i liikumine, Los Angelesest alguse saanud 4 pühi liikumine, Peterburis armeenlase Uršani uuesti Kristuse nimesse ristimise õpetus. Kõige selle ususegaduse tulemuseks oli Paidrassoni lahkumine. Uus kogudus moodustus koos temaga lahkunud usklikest. Nii asutati 1910. aastal Tartu teine baptisti kogudus, esialgu Tallinna Philadelphia osakonnana 1918
iseseisvana. Paidrassoni meenutatakse kui sirge hoiakuga karismaatilist isikut, kelle autoriteet hoidis ära palju ususegadusi. Teine kogudus käis koos Lootuse tänava majas. Varsti ehitas Paidrasson sõprade abil kesktänavale maja, kus oli ka palvesaal. Kolmas kogudus on seotud Karl Mühlbergiga. Kui tema usu kogemus oli veel üsna väike, sattus ta Tõrvandist pärit Joonase ja selle vaimse isa prohvet Magnuse segase õpetuse mõju alla. Tema silmad avanesid tänu sellele, et Magnus Karli naist vastu ei võtnud. Naine Juuli oli aga väga jumalakartlik inimene. Ta oli palupära koguduse rajaja Peeter Võsu õde, Robert Võsule tädi. Karl Mühlberg ristiti 1904. aastal ja see oli pisut ebatavaline. Veebruaris jääle auku raiuma minnes ei osanud ta seda küllalt avarat teha ja nii mahtus ta ise küll sisse, aga ristijad jäid augu äärele ja vajutasid ta siis vee alla. Alustanud kogudusega Võrus kutsus proua Braš Mühlbergi peagi Tartusse kuulutama. Tsaarivõimu survel registreeris kooskäiv usklikkond end Jälgime baptisti koguduse osakonnaks. Kogudus oli osakond ainult nime poolest, töötades siiski täiesti iseseisvalt. 1920. aastal otsustati kolmanda koguduse nime all astuda baptistide ühenduse liikmeks. Külastades esimest korda vendluse konverentsi, sai ta sellest väga hea mulje. Peeter Kaupsile rääkis ta sellest nii. Enne pidasin ennast paremaks ja alahindasin teisi. Aga nüüd nähes, kuidas teised vennad asja ajavad, tundsin ennast nende kõrval nii väikesena. Ridala ärkamine jõudis Tartusse ka otsemat teed pidi, nimelt tulise ja innuka venna Hans Krabi kaudu. Ta käis Tartus mitmeid kordi evangeliseerimas, ka Oidermanni juures. Kõneleb Robert Võsu. Need, kes tema kaudu usule tulid, said ka rõõmulasteks nagu Ridala rahvas. Ja Oidermannile kui tõsisele baptistile ei istunud see hästi. Ja paistab, et Krabile ei istunud ka Oidermanni asi. Krabi poolehoidjad lahkusid ja neist moodustus esialgu Tallinna teise baptistikoguduse osakond, 1906. aastast iseseisev Tartu Peeteli kogudus. Koguduse vanemaks tuli Tallinnast Jaan Sups. Jaan Supsi kohta on vähe andmeid. Ta suri kõigest 59 aastasena. Tartust lahkudes tegutses ta Baptistiliidu rändjutlustajana. Hiljem oli trükikoja juhataja Tallinnas. Tema oli hea äratusjutlustaja ja Peeteli kogudus kasvas arvukaks, töötades mitmetes üüriruumides. Oma palvela ehitust küll kaaluti, aga kaugemale ei jõutud. Oleme heitnud põgusa pilgu nelja koguduse tekkimisloosse, kes hiljem moodustasid Tartu Kolgata baptisti koguduse. Kuidas elasid need noored kogudused oma algaastatel? Ühiseks märksõnaks kõigile on liitumine baptistide ühendusega. Vaene aeg pani pitseri koguduste tööle. Usklikud elasid ise majanduslikus kitsikuses ega suutnud maksta palka oma juhtidele. Ühenduse konverentsidel tuleb aasta-aasta järel küsimuseks toetuse maksmine koguduse vanematele.
Kõik nad tegid ajalikku tööd, aga sageli sellest ei piisanud. Igal aastal määrati toetus vend Oidermannile. Karl Kaups, kes 1913. aastal on Hamburgi seminaristina suvevaheajal, kirjutab ajakirjas Teekäija oma Tartu külastusest järgmiselt. Leidsin venna Oidermanni jaama peal ees. Tema perekonnas leidsin ka lahket vastuvõtmist. Surm oli siin mõne kuu eest võeraks käinud ja vanematelt nende armsa vanema poja, kes juba üle 20 aasta vana riisunud. Sellest löögist hoolimata olivad vendi õde Oidermann sõbralikud ja lahked. Nähtavasti mõistavad nemad seda sõna tegelikus elus väga hästi. Kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad. Selle Jumala sõna isiklikku paikapidavust pidi Karl Kaups peagi tundma õppima. Esimese maailmasõja puhkemisel pidi ta õpingud katkestama, aga veelgi rängem hoop tuli rindel, kus ta kaotas ühe jala. Surmaga lõppenud haigused viisid 100 aasta eest paljusid elujõus õdesid vendi kogudusest. Surma läbi lahkusid esimesed abikaasad Mihkel Oidermannil, Karl Mühlbergil, Jaan Supsil, Julius Mölleril ja Karl Kaupsil. Baptisti liikumise 50. juubelil kirjutab Karl Kaups meie maal toimunud usulistest muutustest kui vaimulikult surnute elluärkamisest. Ning vaim tuli ja puhus. Puhus ärkamise sügava patukahetsuse ja uuesti sünni õndsate rõõmutuultega. Puhus poliitilise orjastuse mõjul tapetud ja usulise väärõpetuse mõjul surmaunne suikunud surnuluudest läbi ja surmaorus algas liikumine. Saabus kevad. Inimesed tulid pöördumisele sügava patu tundmise ja kahetsusega. Jumala sõna kuulutusel oli vägi, mis tõi pääste ja uue elu. Kogudustes oli mitmeid tunnistajaid vendasid. Jõudumööda neid ka koolitati, esialgu välismaal, hiljem oma vastloodud seminaris. Suurt rõhku pandi koguduse usulisele kasvatamisele ja õpetamisele. Pühapäeva koolid tegutsesid kõigis neljas koguduses. Alguses oli suur puudus õpetajatest. Sobivaid materjali ja õpetusi jagati ka Teekäija veergudel. Eeskuju sai võtta ka nendest kogudustest, kus noorsotööd oli pikemalt tehtud. Pärnus loodi tütarlaste selts juba 1886. aastal. Immanuli koguduses kutsuti poisse noorkotkasteks ja tüdrukuid hellitavalt päikesekiirteks. Päeva kool algas alati peale hommikus koosolekut ja siis tulid kõik kokku ja meid oli siis ikka tohutult palju ja Vasile Valter oli siis pühakooli juhataja. Oli üldlaul, siis loeti sõna, siis oli palve ja siis laudi vist veel üks laul ja siis läksime klassidesse. Üliõpilased kuskil väikses saali ja siis rõdule. Ja siis meie olime paremad kätt rõdu all ja järgmine grupp oli vasakud kätt. Nii et ma mäletan, et Aino tegi mulle märkuse. Elvera vahiringi sai tea pärast emale midagi kodus seletada. Sõjaeelse Immanuli pühapäevakooli juht Walter Vasila
kuulus 1941. aastast sõjalisse grupeeringusse, mis võitles Eesti Vabariigi taastamise nimel. Sõja lõpul põgenes Rootsi, tegutses lühikest aega sealses Eesti baptistikoguduses tabernaakel. Hiljem elas perekonnaga Austraalias, kus ta 1966. aastal arvatavalt Vene luure poolt gaasiga mürgitati. Walter Vasila täditütrest Herna Pütsep Säägist teeme hiljem veel juttu. Elvi pühapäevakooli õpetaja Aino Häide elas pika ja raske elu. Musikaalsena laulis kooris. Kirikus käis alguses koos abikaasa ja kolme pojaga. Poegadest ei tulnud ükski usule. Ühe teevis vanglasse. Vanaduses elas joodikust pojaga suurtes raskustes. Esimeses koguduses alustati pühapäevakooliga aastal 1908. Noorte tööjuhiks oli Jaan Sõrra. Musikaalne Sõrra pere oma nelja pojaga moodustas Pasuna koori tuumiku. Vendadest Karl abikaasaga oli Surmani koguduse liige ja laulis kooris. Aga teine vend Jaan on kahjuks üks nendest, kes käe adra külge pannes vaatas tagasi. Noortetööjuhiks oli vend Jaan Sõrra, kes käis 1910. aastal Riias õppimas ja 1911-14 jätkas õpinguid Hamburgi baptisti seminaaris. Oli peale Oidermani surma 23. aastal koguduse vanemaks. Kahjuks ta ei jäänud Jumalale mitte ustavaks. Jaan Sõrra oli aastatel 1933-39 Pärnu baptisti koguduse jutlustaja. Siis aga rikkus abielu ja langes usust. Pikk pühendumus Jumala riigi töös. Ja ometi on tema üheks hoiatavaks näiteks meie ajaloos. Praegu 91-aastane Eha käis koos Udo Ripsiga aastate eest Jaan Sõrrat ajaloo huvides küsitlemas. Ta käis sinna minu tädimehe poole, aga nii nagu ma kuulsin, et jah, ega ta tagas sinam ei tulnud. Aga kui me Udoga seal käisime, siis üks lause oli, mis ta ütles, see oli nii imelik, et noh, sai kõike seda asja väga ilmalikult tehtud. Aga eks seda ilmaliku tegemist ole ju paljudel olnud, aga nad ei langi ära. Proua Praš oli sõja tõttu Eestist lahkunud ja Aleksandri tänava suur palvemaja, kus kolmas kogudus koos käis, tuli poeg Ernst von Prašilt välja osta. Esialgu kandis kulud baptisti ühendus. Kogudus hakkas võlga tasuma osade kaupa. Vend Mühlberg tundis, et sellise majandusliku surve all on temal raske kogudust juhtida. Ta oli valmis ise taanduma ja tegi ettepaneku kutsuda koguduse vanemaks võimekam vend. Valik langes Kärdla koguduse vanemale vend Karl Kaupsile, kes asus siis 1924. aastal Tartusse. Ja tõesti see vend suutis seda, et see maja oli peaaegu alati rahvaga täidetud ja kogudus hakkas väga kiiresti kasvama. Esimeses koguduses oli Oidermanni surmajärel paigal seisuaeg. Koosolekuid peeti rendipindadel. Mõne aasta pärast kolis kogudus Aleksandri tänava palvelasse. See ei olnud üürnikuks tulemine.
koosolekuid, vaimulike talitusi, laste ja noorte tööd, kõike tehti ühiselt kolmanda kogudusega. Kummagi koguduse vanem valiti teise koguduse abivanemaks. 1930. aastal tehakse kolmandale kogudusele ettepanek juriidiliseks ühinemiseks. Ühinemiskoosolekul võtab sõna Jaan Sõrra. Kogudus on vanaks saanud 29 aastat, 5 kuud ja 23 päeva. Selle aja jooksul on olnud kaks jutlustajat. Mihkel Oidermann 22 aastat ja mina 7 aastat. Nendest 3 aastat nime poolest. Iseloomustava joonena koguduse elust oleks nimetada, et puudus sisemine ühtlustunne. Igas kohalikus koguduses on esimese koguduse omaaegseid liikmeid, sest oma kodu ei olnud küllalt hää. Ühinenud kogudused võtavad uueks nimeks Immanueli kogudus ja seda asub juhtima Karl Kaups. Olin 19 aastat vana, kui tundsin jumaliku kutset jutlustada evangeliumit. Seda võtsin tõsiselt, sain koguduselt, kus liige olin Tallinnas, volituse, tegin ettevalmistusi ja õppisin usuteaduse seminaaris. Ja sellest saadik olen ma 50 aastat vahetpidamata jutlustanud. Tunnen, et see on minu jumalik ülesanne olnud. Ja usun, et see on tulnud kasuks inimkonnale, eriti eestlaskonnale, kelle seas ma olen võinud jutlustada. Ei ole ainukas suurt teatrisaali Eestis, kus ei oleks jutlustanud. Ja ikka suure rahva hulgale olen võinud kuulutada armuõppest. Väga tihti ka minu sõbraga kaasas venna Karl Marleiga. Ma mõtlen, et raamatulehe külge võiks olla 6000 ümber, mida olen kirjutanud. Seal on rändelamus Ameerikas, Isanda päeval. Filosoofiline käsitlus igaüks oma laevaga, hea osa ja enamasti usuline kirjandus. Peale selle olen ma paljudel ajakirjadele kaastööd teinud ja meie oma enesehäälekandja teekäijas järjekindlalt olnud nii nimetud vahitorni toimetaja, kus mul oli ülesandeks ülevaateid anda sündmustest igas lehes. Kõik minutid said ära kasutatud. Mul ei ole oma pikal eluajal peaaegu olnud ainukestki jõude tundi, kus ma oleks asjata olnud. Mul on olnud väga arva mingit suvepuhkust ja ametipuhkust, vaid kõik päevad ja tunnid ja minutid peale magamise ja söömes on kasutatud jumalariigi tööks, jutlustamiseks, reisimiseks ja kirjutamiseks, haigete külastamise, koguduse liikmete vaatamiseks. Mina 4-aastaselt läksin sinna siis pühapäevakooli ja mäletan seda onu väga hästi. Teda nimetati kuldsuuks, sest tema niivõrd hästi oskas rääkida. Tal oli tutvused väga pikad, aga need olid väga põnevad ja rahvas kannatas selle ära. Ja ma mäletan see, kuidas ma pingis nihelesin ja ootasin, kuna laulu kui laulu hakkab, et see on mul õpetaks. Aga enne tema Ameerikasse minekut rääkis ta isanda taas tulemise teemal. Ja siis oli rahvas tohutud palju. Kõiki huvitas, sest oli teada, et Euroopas on juba sõda. Need rõõmsad noored usklikud Immanuelis ei tea veel, et poliitiliste tõmbetuulte mõjul on varsti nende eluplaanid segi paisatud. Mõne elu lõpeb sõjaväljal, mitmed põgenevad kodumaalt. Palju viletsust ja kannatust on tulekul. Kõigi nende noor usk saab läbi katsutud. Aga enne sõjasündmusi vaatleme veel Peeteli ja Kolgata koguduste kujunemist iseseisvusaastatel. Peeteli koguduses oli Jaan Supsi lahkumise järel jutlustajaks August Tõrruke, kes oli ka samas koguduses usule tulnud.
Ajalikku tööd tegi ta maavalitsuse haridusosakonnas, olles Tartus aktiivne ühiskonna tegelane. Kui Tõruke lahkus Kolkata kogudusse, siis aitas Peetelis kaasa Orest Saar, kes sai hariduse Keila seminaris. Ta oli abijutlustajaks ja hiljem koguduse vanemaks Pärnus. Emigreerus perega USA-sse. Peeteli tööharudeks olid evangeeliumi kuulutamine ja pühapäevakooli töö. Erinevalt teistest baptisti kogudustest puudusid siin laulukoorid ja noorte töö. Kuni siis 45. aastani töötas koguduse vanemana Aleksander Kikerpill, keda teie paljud veel mäletate, kuna ta siin veel kuulutas sõna. Vanast krabi vaimust ei jäänud selles koguduses küll palju midagi järele, sest nagu te ise nägite, vend Kikerpill ei olnud mitte seda laadi mees. Aleksander Kikerpill pani kellassepana kellad õigesti käima ja andis head usulist eeskuju ka oma tütrepojale Allan Hallikule. Minule jätsid nad mõlemad sellepärast, jäid nad meelde, et neil oli ikka alati see teine pool ka. Kui sa nii ei, siis tead, et sa jääd Jumala riigist välja, sul ei ole igavest elu ja sa oled siis nagu põrgukandida. Teises koguduses oli praktilise meelega Jaan Paidrassonil vääriline abiline. Selleks oli tema väimes Julius Möller, kes oli õppinud nii Hamburgi seminaris kui ka Tartu ülikoolis. Teenides elatist kaupmehena, toetas ta kogudust igakülgselt, eriti aga materiaalselt. 1928. aastal ostis kogudus Tähe tänavale krundi ja hakkas raha koguma palvemaja ehitamiseks. Arnold Matteuse projekti järgi ehitati lihtne, heinaküüni meenutav hoone valmis 1931. aastal 4 kuu jooksul. Siseviimistlustöid tehti küll veel mitmel järgneval aastal. Meile võiks tänapäeval pakkuda huvi küsimus, mida arutati suvel ühel koguduse täiskogu koosolekul. Nimelt, kas 12 jalga seina kõrguseks on piisav või tuleks kõrgem ehitada? Koosolek võttis vastu otsuse teha palvemaja veel 2 palgi võrra kõrgemaks. Samas anti lubadusi, mitu palki keegi toob või kui suure summaga seda toetab. Siin ta meil on, ega meil ei ole mingit kõrvalehitist, meil ei olnud isegi garderoobi. Istusime kogu aeg riietes kirikus ja no ega nii soega ei olnud. Ja siis oli siin need 2 vana õde, kes elasid. Üks oli Enno Emilie, see oli selle Ernst Enno õde ja teine oli see meie Kolkata koristajad ja siis vennad, kes teenisid, noh, kõnega või oli siis pühapäeval see, siis vennad läksid selle poodiumile. Seal oli see paremat kätt, oli riidenagi ja siis nad riputasid oma riided sinna. Kord jõuluajal, mina olin siis 3-4 aastan, pani ta mind sinna poodiumi sera peale istuma jõulupoole, või teiste oma taolistega. Et nüüd Tartus olid siis Peeteli ja Emanueli kogudus, siis oli imelik kanda nime Tartu teine baptisti kogudus. Ja sellepärast see võttis endale ka lisanime Kolkata kogudus. Vend Paidrasson suri 1936. aastal ja tema järel tuli koguduse vanemaks vend Julius Müller. Selle kõrval töötasid kutsetöölistena mitmed vennad, nagu vend Kildemann, Evram Joel Taal ja teised, kuna vend Müller ise oli seotud oma igapäevase tegevusega üsna tihedalt. Teekäija viide,
et noorel evangelisti Anniga Gildemanil võiks olla raskusi välja kujunenud küpse koguduse vaimuliku ootuste rahuldamiseks, võis tunduda tolle aja lugejale üsna tavapärane. Kui keegi soendaks praegu nii kirjutada, tabaks teda kritiseerija ja tagarääkija halvustav maine. Immanuelile on 1938. aasta uue koguduse vanema ametisse asumise aasta. Karl Kaups oli baptistiliidu juht ja lisaks valitud riigikogusse. Ta soovis Immanueli tööst loobuda ning kogudusse tuli jutlustajaks noor vend Artur Eiman. Märtsis 1939 ordineeriti vend Eiman koguduse vanemaks. Kui Kaups ära läks, siis ta õnnistas Eimani enda asemel. See pilt on mul ka olemas Eimanist. See on mul siis meeles küll. See oli üks jah suuremat sündmusi. Rahvast oli kõik rõdud ja kõik olid täis. Seda ma tean, et toodi poodiumile. See poodium oli väga kõrge. Noh, minule. Ja siis pandi Eiman sinna tuli istuma. Ta oli siis vasakul pool küljes ja Kaups tuli siis sealt trepist üles. Anname nüüd sõna ajaloolasele Robert Võsule väikeseks statistiliseks ülevaateks. Tartu koguduste õitse aeg oli 1923-37 ja selles on siis nii tipud 1928 ja 1934. Millistel aegadel tõusis nende nelja koguduse liikmete arv 800-ni? Kõige suurema eduga oli kolmas kogudus, hiljem Immanueli kogudus. 13 aasta jooksul ristiti nendes Tartu kogudustes 625 inimest, keskmiselt igal aastal 47 inimest. See oli ilus õitse aeg. Enne sõda oli veel nendes kogudustes 600 liiget. Usurahvas on ikka Jumalat kiitnud laulu ja muusikaga. Laule õpetati ja lauldi vabatahtlikkuse alusel. Koorid koosnesid usklikest inimestest. Muusikalise haridusega juhte ja lauljaid oli vähe. Kolmandas koguduses, hilisemas Immanuelis, tegutses 13 aastat segakoori juhina Eduard Lepp. Harjumalt pärit Eduard tuli noorelt usule. Oli sõjaväelane. Ta teenis Tartus ratsarügemendis. Lõpetas teenistuse kõrvalt Tartu Ülikooli õigusteaduskonna. Koguduses oli tegev veel pühapäevakooli juhina, kassapidajana, võttis sageli osa nõukogutööst, vormistades filigraanse käekirjaga protokolle ja andes juriidilist nõu. Tema kohta öeldi, et ta oli mees, kes oli alati abivalmis ja optimismi kehastus. Esmakordselt juhatas ta vanemuse suures saalis usklike ühiskoore juba 1920. aastal. Koos abikaasa Adeelega kasvatati kahte last. Tütar Vilgo Linask on meile kõigile tuntud ja armastatud tädi Tulli Oleviste kogudusest.
Sõjaväelasena suunati Eduard Lepp 1935. aastal Tallinnasse. Sõja puhkedes oli ta 18. augustil 1941 sõjalaeva Sibir pardal, mis suundus koos haavatute ja mobiliseeritutega Leningraadi. Sakslaste pommirahe all sai laev tabamuse ja süttis. Pardal olnud 1800 inimesest päästeti vaid pooled. Pääsenute hulgas oli Georg Ots. Eduard Leppa märja haua üle rulluvad aga Soome lahe lained. Alanud sõda muutis Tartu koguduste elu ja toimimist oluliselt. Kannatused ja raskused vormivad inimesi. Kuidas kogudused läbi sõja ellu jäid ja mida kõike see endaga kaasa tõi, seda käsitleme järgmises osas.